Kanki toşkumu da aldım. Yanımda şu an aşağıda. Anlatayım biraz sabah ne oldu, ondan sonra geçelim. Yani vlog devam edelim. Sabah uyandım. Ondan sonra bir... Yani Ezgi dur bekle. Sen ne diyorsun? Günaydın bile demedin daha. İnanmıyorum arkadaşlar. Bunun öncesindeki klipte ben aslında günaydın nasılsın falan söylüyorum. Ama herhalde o kısmı çekmemişim. Yani fark etmedim bile çekmediğimi. O yüzden kusura bakmayın. Herkese selam, herkese merhaba. Videoya başlayacağım. Önceki klipte selamlıyorum ama silmişim. Evet, kanki toşkumu da aldım. Yanımda şu an aşağıda. Anlatayım biraz sabah ne oldu, ondan sonra geçelim. Sabah uyandım. Ondan sonra bir gaz, bir böyle bir heves. İlk önce şuradaki görmüş olduğunuz iki çöpü baştan aşağı, içini dışını her tarafını böyle bir ilaçladım, sildim, yıkadım, tertemiz yaptım. Temiz torbalara geçirdim. Yeni aldığım bu Ziflora'yı da sıktım. Şimdi her çöpü açtığımda ağır bir kokusu var. Sanırım bunu biraz suyla karıştırmamız gerekiyor ama evet öyle yazıyor zaten üstünde de. Onu nasıl çöpün içine boşaltacağım bilmiyorum. Daha önce kullananlar haber versin. İlk defa kullanıyorum. Güzel kokuyor, çöpün içi de biraz ağır kokuyor. Ondan sonra banyoyu ilaçladım. Küveti, tuvaleti, lavaboyu her tarafı baştan aşağı ilaçladım. Sildim, süpürdüm. Devran'ın ilk uyumasında. Yerleri falan bütün sildim. Ondan sonra kahvaltı yap, öğlen yemeği yap, çocuklara ayrı, bana ayrı derken bu arada benim yediğimi de buraya koyarım. Çok lezzetliydi. Görünüşü pek güzel değildi ama inanılmaz lezzetliydi. Ondan sonra ayrı ayrı kahvaltılar. Çocuklar da benden cheese and beans on toast istedi. Bu ekmek üstü bezel fasulye, peynir yapıyorum ya. Onu istedi. Onu yaptım. Falan derken böyle işte Ari uykuya kaldı öğlen. Ondan sonra Devran uyudu. Bu arada çorba yaptım. Bir mercimek çorbası attım ocağa. Çocuklar onu içti. Devran üstüne uyudu. Ari uyudu. Derken ben dedim ki tam zamanlı. Şimdi ben de bir duşa gireyim dedim. Girdim çıktım işte. Saat kaç yaptık? 3:30 falandı işte. Dedim ki yemeğe başlayayım en iyisi. Bugün yemeğe de kızlar gelecekti. Aslında ben şnitzel yapacaktım. Siz de dediniz şnitzel yap diye. Şnitzel yapacaktım. Kızların da en sevdiği yemeklerden bir tanesi. Ondan sonra 3 tane böyle tavuk göğsüm vardı. Ben dedim kızlar gelirken biraz alın gelin. Ondan sonra hani fazla yapıyorum. Şnitzel'de fazla gidiyor çünkü. Bu sefer biraz olaylar karıştı. Rozan'ın çalışması gerektiği için eve döndü. Gitti yani. İşten eve gitti. Ondan sonra kızlar okuldan çıktı. Eve gitti. Ev ödevleri falan varmış, hafta sonuna bırakmak istemediler. Dediler Ezgi abla en iyisi yemeğe değil de biz akşamüstü bir şey içmeye geliriz. Hani akşamüstü geliriz diye. Öyle şimdi yani kimse gelmiyor. İlk başta kızlar gelecekti. Sonra ikizler dahil oldu. Ondan sonra dayımlar dahil oldu. Şimdi hiçbiri gelmiyor. Neyse ben de chicken curry yapacağım. Curry soslu tavuk. Hem ben de onu yiyebilirim. İçine zaten ne koyacaklarım belli. Fazla bir şey koymam. Biraz haşlayacağım ilk önce. Haşlıyorum ben. Ondan sonra şey yapıyorum. Ocakta yapıyorum. Neyse öyle yani bizim günümüz böyle başladı. Vlog çekesim hiç böyle şey yoktu aslında. Çünkü çok kirliydim. Ondan sonra kendimde o temizlik yapmam gerekiyordu zaten. Ve kendimde o şeyi bulamadım böyle. Bu arada makinenin sesi eminim iğrenç geliyor. Spotlight'ın altına da durdum. Sapsarı oldum. Şöyle dursam. Evet böyle daha iyi. Yani hiç vlog çekesim yoktu dedim. En iyisi hani hem temizlik... Ay bu ses gerçekten sizi irite edecek. Bir saniye. Dur. Evet sabah niye çekmedim? Dedim en iyisi hani çocuklarla zaten evde uğraşmayın, kamerayı oraya koy buraya koy, ıslak elle şunu yap bunu yap diye. Bir an önce hemen tertemiz yaptım, çıktım gittim işin içinden açıkçası. Yani çekecek şeyim yoktu yani. Bir de zaten yeni paylaştım banyo temizlik videosunu. Ama yatak odaları falan temizliğini de istiyorsunuz. Onu da çekeceğim. Haftaya çocuklar bir okula başlasın. Bir de yatak odayı temizleme videosu yaparım. Bir de şu
odayı, şu çekmeceyi düzenleme videosu yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şu komple şu tarafı full düzenlemem gerekiyor. Onun için Ikea'dan tekrar bu kavanozları almam gerekiyor. Dün bu Semih Kom'unkini izledim, bu seninkini izledim. Acayip bir iştahlandım. Ondan sonra işte birkaç böyle dolap düzeni falan videolarına baktım. İnsanın canı çekiyor, yapası geliyor. O yüzden dedim en iyisi çocuklar okula başlasın. Ikea'ya gidip o kavanozlardan biraz daha alayım. Burayı komple tekrar düzenleyeyim. Gerçekten şey oluyor. Bir de aklımda dolap... Ay neyse söylemeyeceğim. Güzel fikirlerim var. Çekeceğim videoya. Yani sürprizlerle geleceğiz inşallah. Şimdi ben Arya uyuduğu için çorba içememişim. Arya'nın çorbasını vereceğim. Bugün yeni bir şey deniyorum. Ve soğan, sarımsak koyduktan sonra içine biraz mantar koydum. Ve mantarlı chicken curry yapacağım. Curry'li tavuk. Yani çok farklı bir tarif olacak ama bilmiyorum. Tadını size sonra söylerim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada tahta kaşıklarımın hepsi kirli. Ben de yıkamadım. Şunu kullandım ama tavuklarım da burada haşlandı. İçine atacağım birazdan. Ben her zaman bunu alıyorum. Tesco'da satılıyor. Şimdi biraz dökeceğim içine. Geliyorum Arya. Geliyorum aşkım. Normalde bunun içine double krema koyuyorum. Ama bu sefer yulaf sütü koyacağım. Bir şey olacağını hiç zannetmiyorum. Güzel güzel pişiyor. Evde biri sağlıklı yemeye başlayınca otomatikmen, hele ki bu anne olunca yemekler de biraz ona göre yapılıyor. Tamam, şimdi bu biraz daha pişsin. Artık Korelilikten çıktı ama bir şey değil. Devran gel aşkım. Devran bugün Halloween kostüm kıyafetini giydi. Gel annem, hadi gel. Gel mami. Gel kızımın saçını kurutayım. Herkes banyo etti. Mis gibi olduk değil mi? Bir tek Devran yapmadı. Devran da şimdi yapacağım. Hem yemek yaptım hem çocukları tek tek yıkadım. Öyle daha kolay oluyor. Büyüdüler. Hepsi aynı küvetin içine giremiyor. Girince daha uzuyor yani. 1 saat falan buluyor çıkarmak. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box. Beauty queens without no flaws. Got over here. It literally fell off like that. It's okay aşkım. Bugün Arya'nın parmağı yanlışlıkla kesildi. Oyuncaklardan bir tanesi kesti. Yara bandı koyduk. Abisi de yanlışlıkla biraz önce elini böyle iterken vurmuş. Ama her şey yolunda değil mi Arya? Aferin kızıma. Annem, sen böyle masumlaşınca ben çok seviyorum seni ya. Sana ne oluyor? İlgi çekmek için her şey yapıyor. Giraffe, yeah. Bir evde kaldım diye birçok iş yaptım. Gerçekten evde kalmayınca, evet aşkım. Evde kalamayınca bir sürü işler birikiyor, üst üste birikiyor. Bu sefer bu bende şey oluyor, böyle strese giriyorum. Hani evde bu kadar iş var diye. Neyse bugün birçoğunu hallettim. İçim biraz rahat. Yani evde kalıp en azından birçok şey yapabildim. Devran'ın bugün mesela 3 süt veriyordum. Bir sabah, bir öğlen, bir akşam veriyordum sütünü uyumadan önce. Bugün mesela 2'ye düşürdüm. Arada o süt verdiğim zaman da çorba verdim ve yoğurt verdim. Çok da iyi oldu bu. Dışarıda olsam mesela bunu yapamıyordum. Bugün onu denedim. Demek ki sütü içince yemek yiyemiyormuş. Ben de sütü veriyordum. Ondan sonra bir şeyler vermeye çalışıyordum yemesi için, çorba falan. Olmuyordu. Çocuk yemiyordu çorbayı, tükürüyordu. Demek ki sütten dolayıymış.
Sütü de vermeyince bugün çorbayı gayet iyi yedi. Yani her gün bir çorba pişmek zorunda artık bizde. Uykun mu geldi? Herkes uyudu, bir tek sen uyumadın değil mi? Senle ben uyumadık bugün. Banyodaydın. Ne oldu annem? Sen de yanıma geleceksin. Tamam. 2 posta çamaşır attım. Wait, we need the blanket. Mom, can you bring that blanket? You wanna be cozy? Yeah. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. You can. Baby, let your head down, be a little wilder. Baby, kick your shoes off, you don't have to hide it. Baby, let your head down, be a little wilder. Baby, kick your shoes off, don't hide it. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. Gel annem. Gel annem. Mom, when the tasers and then other tasers will come in our house I don't know, I know. for 10 years, I don't know, aşkım. 10 days, I don't know, aşkım. 20 days, I don't know, annem. maybe it's 20 days. I've been walking down the street like an alien. They say time will heal, but I don't have patience. You packed your things, now we begin the erasing. All the memories slowly start to fade in. The days move so slow, I know I gotta go. But I can't get anyway. 'Cause I'm still in love. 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 I don't check my phone, I don't wanna face it. Everything feels wrong and there's no replacement.
What we had is gone and it's all too late. And I'm better off, but I can't deal with this aching. The days move so slow, I know I gotta go. But I can't get anyway. 'Cause I'm still in love. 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 'Cause I'm still in love. I can't deal with this aching. I can't deal with this aching. I can't deal with this aching. No, I can't. No, I can't. 'Cause I'm still. 'Cause I'm still in love. No, your one is here. Devran, look. Devran, look. Devran, look, your one is here. Look, Devran, your yogurt is here. Devran. Lekeler için ben bu Vanish'i kullanıyorum. Gerçekten de işe yarıyor. Sadece bundan bir tane. Her zaman renkliler için bu. Bunun bir de beyazı var. Beyazlar için olanı. O bitti ama bunu tekrar kullanıyorum. Gerçekten işe yarıyor. Bu da içindeki şu an Ariel olan. Her zaman böyle kendimi test ediyorum. Dibine kadar doldurup dökmeden getirebiliyor muyum acaba diye. 2 tane de bundan bu şekilde koyuyorum. Şöyle. Ondan sonra saf beyaz yıkayacaksam 60, bir de ön yıkama yapıyorum. Ama sadece beyaz ve bazen beyazlarla hafif böyle açık tonları birlikte atıyorum. Çünkü çocukların kıyafeti zaten leke vermeyen olanlar. Bunlar oluyor. Bizim tişörtler oluyor falan. Onları birlikte atıyorum. O zaman da sadece 60'a veriyorum. Eskiden hep 40'a verirdim ama virüsten dolayı ön yıkama yaptım. Virüsten dolayı 60 bütün bakteriyi falan götürüyormuş, hepsini virüsü götürüyormuş. O yüzden o zamandan beri 60'la yapıyoruz. Çamaşır bitti. Sadece biraz siyah kaldı. Bunlar da artık ne zaman dolarsa. Teyzeler buradayken anne de artık onları katlar. Değil mi Devran? Dönüyor aşkım o. Çok ilginç. Değil mi Devran? Dönüyor aşkım o. Kızlar geldi. Yengem de bana turşu göndermiş. Danke. Yenge teşekkürler. Ben de Devran'ın sütünü yaptım. Kızlar geldi. Rozan Derin'le ilgileniyor. Ezgi Devran'la. Devran süt. 2020, you did it the other way round. Very close. Okay, do it here again. So, friend. Ondan sonra Ecem de. Ayayla. Ne güzel böyle free olmak. Clap your hands, yes. Devran uyuyacak şimdi. Yeah. Kızlar gelecek diye çocukları bayağı geç tuttuk bugün. 8:30. İkisi uyuduğu için problem yok da. Derin çok yoruldu. Seneye buna bakacağız, tarihi koyduk. Çok da 2020'yi hatırlamak istemediğimiz bir sene ama neyse. Did you like this year, Darren? Çocuklar için dünya ne kadar boş. Look at this. My one looks happy, that's not happy. Senin kafan iyi değil ama yalnız bugün cuma. Sonra dedim ki, o dedim ki, sonra dedim ki, yok Friday mi oluyor, Sunday mi? Sunday geliyorsa
Ben zaten çocuklar half term ya, tatil diye bir sürü abur cubur aldım. Hala var, kimse yemiyor ki, ben de yemiyorum. Bugün benim canım çok istedi. Evin içinde There's so much crisp, chocolate, I'm not biscuits. gonna lie, yerim ama yemeyeyim. Daha hiçbir şey yemedim yani, aldığım hiçbir şey yemedim. We need to go next week. Sadece 2 tane yiyeceğim. Sadece 2 tane. Yedin mi, paketi mi bitirdin? Bir tane Ha. yedim. Ya açmış Yemiş bitir, bence like. de. Niye Evet. canım istiyor diye? Yo. Şey çıktı, Canım şeker bu. değil. Ondan sonra Bunu bu beğenmişler aseton. diye sorar mısın? Ben kararsız kaldım. Sen kararsız kalmadın. Ben Sen kardeşim o kadar çok beğenmedi. emek verdi. Bence çok güzel ama beğenmiyor. Şimdi bir saniye, senin ilk önce tırnakların zaten şekli falan çok hoş. Bir yerde tut ki kameram, çünkü o kadar iyi bir kamera değil Derin yani. ellerime çizmiş o yüzden. Tam fokuslanmıyor. Bekle öyle tut. 2-3 saniye görsünler. Bunu böyle yapmış desenli. Pek de görünmüyor gibi ama. Gold da var içinde. Yeah, I can İşte see tam it. senlik bir şey. Ecem bunun üstüne 2 saat emek verdi. Evet, beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Sonra- Yazın. Ben kardeşimin suratına baktım. Yani bunu da dedim söyleyip ki, kendisi beğenmedi ama kendisi o Benimkiler modeli çok seçti, Evet. yaptı. Sonra- Oh, your fault not mine. We need to go next week, please. Hı? Please. Orada, orası. Şimdi kızlar benim tırnağıma yapacak. Jel tırnak yapacaklar. Bakım zamanı. Bakım zamanı. Ben çıkartacağım. Ondan sonra biraz da uzamış zaten. Törpü falan var mı? Tamam. Yes. 2 saat sonra yeni bir Okay. Izleyebilir miyiz? Neye? Ama şimdi bir şey de izleyeceğiz. Şimdi yemek istemiyorum. Şey izlememiz. Yemem. Look like have you had a cheat day? Eğer normal diyetim olsaydı, You would have had a cheat. Where's normal diyetim olsaydı cheat day yapardım ama bu Clothing'de cheat day yok değil mi? Gerçi listen to this ya. Bir saniye, burayı siz dinlemeyin. Ama sen... Bir şey diyeceğim ama Clothing'de sadece o spor challenge'ı yapıyor. Kadın demiyor ki beslenmenizi de şöyle yapın diye. Benim YouTube'da izlediğim bütün videolar, çoğu şey diyor. Ben normal yemeğimi zaten yedim yani. Look at what I just had. I eat. Why am I losing weight? Because I'm eating less of everything I'm eating. Okay, but you're saying that now. Tamam da bak abur cubur Ama şimdi Rozan, şu o an sensin. yersen Ben ye. öyle değilim. Mesela ben bir tane ağzım değdi mi bitti. Tam o zaman sen de şu an yiyorsan Paket yarın bitti. yemeyeceksin. Zaten yemedim. Bugün 4. günüm, yemiyorum. If you know how you are then don't eat. Like I know ben şu an yersem ben yarın Yeah, I'll have this for you, thanks. ben yarın hiç yemem mesela. Yarın bütün Ama gün bence yemem. cheat day yapabilirim bugün ya. Az Bence ye. de. O zaman azıcık. Çaya bir iki bisküvi bandırabilirim. Ne, sen bisküvi Gelmiş paketi ve- açınca bitiriyor Nesli abla. Okay. Böyle güzel güzel anlatıyor. Görenler kokusunun içinden bir tane yiyecek, başka da Ama yiyecek. bisküvit ve Hangi çay kız var? is a no-no Skips var for mı? you. Çünkü onlar bildiğin gidiyor hep. Ha, bu kız. Böyle camı. Tırnaklarımızı yapalım. Biz karar verelim sonra. Ondan Bir de şey sonra. izleyelim. Bitirmedik ki. Herhalde sezondan kalkar, biz hala izlemedik. Sadakat. Yok ya, ben izleyeceğim. O iyi mi? Hekimoğlu. Yeah. I don't know what that is. Often izlemiyorum but it's a nice film story. O ne be Allah'ımı seversin. Yo, enti Biz böyle kırmızı odayı falan izleyelim. Böyle psikolojik. Yok ya, git. dediği şey kırmızı Hayır ben... Süper. Sadece Evet, aile süper. Hadi tırnaklarımıza başlayalım. Sonra bitişini çekelim çünkü şarjım bitmek üzere. Tırnaklarımızı yaptık. Çok güzel oldu. Gri tonlarından böyle farklı bir gri. Bu şekilde. Hoş geldin merhaba. Diğerini de göstereyim size. Ne olsun? Seni sormalı. Hangi rüzgar attı? Sen buralara gelmezdin. Bu ne? Ha. Törpülemişiz. Alt tarafı kalmış. Benim çocuklardan boya. Güzel oldu. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bizim... Yok, kalsın. Biz Alya'nın 9. bölümün başını izledik. O yüzden biraz böyle şaftımız kaydı ilk başta. Aynen, izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye. Değil mi? Ben gereğini yaparım. Dışarıdan da çok güzel görünüyormuş bu arada. Bütün ışıklar falan. Yeah, I think so. Oh wow, that even looks scary there. Alya'nın şeyi aklıma geldi o. O müzik neydi öyle. Hadi görüşürüz.
Bye bye. Ciao ciao. Au revoir. Bak bak. Au revoir.